Achinyamata musapangise mdulidwe mbolo yabwinobwinoyo mukuyibuduliranje. Tiyeni tiganizire limodzi. Meneyo ndi Bit Minus ndi Last Emperor, Me and Mafia, nyimbo yabwino kwambiri. Okay, mukayang'ana ma newspaper ku Malawiko, mukamamvera ma radio makamaka 2 years ago, aliyense mabungwe aboma chipatala chani zapangiseni mdulidwe, zapangiseni mdulidwe, awo zapangiseni mdulidwe. VMMC amati voluntary male circumcision kaya nkhani iyi osatengeka naye. Muli ndi mbolo yabwinobwino, musakatenge dala chilema. Kodi nkhani iyi ikuyambira patipo? First of all, inachokera kutiko. Ndi nkhani iyi ndiovuta kuyikamba chifukwa choti akuyithamangisa ndi anthu ngati a WHO, UNAIDS, ndi boma la America. These are very powerful people, you know. Koma tikuyenerabe kuganiza mokuya tisamangotenga zinthuzi chifukwa choti atiwuza. Timve kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nkhani iyi inayamba ma 2007 I think. Anapanga research kaya ku South Africa, ku Uganda ndi ku Kenya. Ati anapeza kuti anthu amene anapangisa mdulidwe amapewa kutenga kachirombo ka HIV by 60%. Anthu ena of course amakayikira kafukufuku amene, komabe anapanga ndi WHO ndi anthu akumene ku as a science. Ife tikuyenera kungowakhulupirira akuti mwa anthu 10 aliyense amene anapangisa mdulidweyo anangowasiya kuti apite akapange zimene akufuna. Atabweranso kwa kanthawi anapeza kuti mwa anthu aja anthu 6 samatenga HIV. Ndi ino ngumafunsa kuti kodi HIV ndi mdulidwe zikukhuzana patipo. Akuti usogolo kwa mbolo kuja kachikopa kaja kuli tima cells tina take tinthu tina take CD4 I think ndi CR5 timene toto HIV imakakamirako zimene zisiso zimapezeka mu mtumbo. Chifukwa chake magay nawo HIV amapasirana kwambiri chifukwa choti mkati wa mtumbo ndi kachikopa kambolo kakusogolo kuli tinthu tofanana zimene it's easy kuti HIV ikakamireko. Nde akachosa chikopa chija akuti utakuyivika mbolo mwa mkazi oti ali ndi HIV ndi kupezeka kuti sunatenge. Koma si once akuti 60%. Nkhani yabwino right? Nde kunaponyedwa ndalama I think $1.5 billion inaperekedwa kuti adule mbolo za anthu 20 million. By 2017 I think anatadula mbolo za anthu 18 million. Ndikhulupirira kuti panopa 20 million yawoyo anayikwanirisa. Anthu 20 million yo amafuna achokere ku mayiko amene number 1 kuli HIV yambiri monga ku Malawi kuno, komanso kumwera kwa Africa. Ku Malawi kunoko nthawi imene yoyo kunali panopa kuli anthu about 1 million ali ndi HIV. Komanso ku Malawi kuno 2017 I think anthu amene anali odulidwa amuna anali ochepa kwambiri. 80% ya Malawi inali osadulidwa. Fanizani ndi America. Ku America 80% anapangisa mdulidwe. Ndi chikhalidwe chawo ku America kuti akangobadwa basi mwana uja makampangisa mdulidwe. Nkhani yabwino so far. Komano ndikunena kuti logic ya zinthu zimene zizi ili sheke. Chifukwa chani? Inuyo atakuwuzani kuti mkachipinda mmene momo muli azimayi okongola 10. Koma mwa azimayi 10 amene afolo ali ndi HIV. Inuyo mpite mmene momo mungapange chigololo, mungachinde azimayi amene. Blend
ine ndikuziwa zoti palibe mamuna amene angabonke chifukwa choti akuziwa zoti mmene momo atha kutenga matenda. Ndi chifukwa chani akufuna zimene zizichitika ku Malawi? Chifukwa chani akupanga recommend, akupereka intervention yoti itha kupangisa anthu kuti atenge matenda HIV? Ena nkunena kuti izizi ndizongophatikizirapo, paliso njira zina monga condom. 98% ya anthu amene amayuza condom satenga matenda. Ndi nkhani yabwino kwambiri ma condom. Chifukwa chake Van Ho anapanga research yonena kuti izi zandulidwe zikungoona nga ndalama zoti zikanathandiza anthu kumva uthenga wa makondom. For example, dulidwe umodzi umatenga ndalama zogulira makondom 3,000 according to research ya Van Ho. Nkhani inaso ndiyoti anthu akuona ngati Amalawi ife kapena anthu akuda ife zitsiru, chifukwa choti condom imagwira ntchito bwinobwino, koma kuti amene wasaziwa de chifukwa choti sagwisa ntchito makondom akutenga besi adula mbolo kuti mwina ndikuwateteza, akuti nkhani yake ndi imeneyo. Koma ndikaonesetsa ku Malawi kuno anthu amene amatenga HIV kwambiri, number 1 ndophunzira, anthu amene anapita ku school. Number 2 ndi anthu amene amakhala mtawuni. HIV kwambiri m'matawuni, komanso m'matawuni mo ili kwa anthu amene anapita ku school. Number 3 anthu amene ali ndi ndalama. Ndiye zimene sizigwizana ndi logic yawo imene akunena. Sizoti anthu amene akutenga HIV ku Malawi kunoko sakuziwa zimene akupanga. Iyayi si mbuli iyayi. Ndiye ngati akufuna ma intervention apange target anthu antawuni, anthu amene akufalisa HIV kwambiri, amuna andalama zawo, amaphunziro awo, osati kumapita kumuzi kukapundula anthu kumene koko chifukwa choti ati awateteze. Number 2, ku Egypt amapanga dulidwe wa azimayi, amadula kongo wa mzimayi uja ali mwana ati asaganize zachani zachigololo kuti akule ndi mwambo. Panopa chonchi 80% or 70% ya azimayi onse ku Egypt okwatira ndi ana alibe chani, alibe timati kanyemba. Zimene zimatupya kwambiri anthu ofalisa za ufulu wachibadwidwe, human rights, chifukwa choti amati zimene zikuphinjiriza ufulu wa azimayi. Mangomudula mzimayi nyemba chonchi chani, ena ndi ana. Zimene anthu ena amamangidwa nazo chani, and the message inake yoti it's being preached out there. Msiye chani ku Ethiopia kuchani. Kumano tikabwera ku Malawi kuno, chifukwa chani mukapita kubwayira kuja akamapanga ndulidwe tiana tanyamata chani? Why? Kodi ana amene wakuziwa zimene akuchita, kodi zikusiyana pati ndi kupanga dulidwe wa azimayi? Ana ena sana kuime ndi kukhala mukawale. My cousin anangobwera pa nyumba nakapangisa ndulidwe, napita ndi anzanga. Wanji kodi akupanga zimene ndi ndani? Ndiye kwa ineyo ndikuona ngati it's a human rights. Ku South Africa kuli act inake imene imalesa ndulidwe kupanga pa ana unless ndi za kumtundu kwawo kuli kapena za achisilamu. Ndi ku Malawi kuno ndikuona ngati kuti zimene zikuphinjiriza ufulu wa ana, ndipo msogolomo zikhala zotani zovutirapo kuzipanga defense, chifukwa choti zili ngati ndulidwe wa azimayi zisamachitike zimenezi. Nkhani inakenso ndi yakuti atapanga kafukufuku ku Kenya anafunsa anthu kumene koko, anthu ambiri more than half amanena kuti ine ndikufuna ndipangise ndulidwe chifukwa choti ndikufuna ndizichinda ngati porn star. Anthu ambiri amakhulupirira zimenezi kuti mamuna odulidwa ndi dolo chani. Malawi kunoko so kafukufuku ameneyo anapanga, I think amunthali ndi azungu ena anapanga kusomba
anthu ambiri amanena zoti ndikufuna ndipange mdulidwe kuti ndizichinda ngati dolo, ndifuna ndipange mdulidwe kuti ndiziteteze. Atafunsanso azimayi, anthu ena more than half amakhulupirira zoti mamuna wodulidwa sangapereke matenda. Ndi pamene pakubwera vuto lalikulu kunena kuti kubweretsa intervention ya mdulidwe ku Malawi kunoko kumene anthu ambiri ndosaphunzira osaganiza mwakuya, ndikumanena kuti tikupanga zimenezi kuti kuthandizeni kuteteza ku kachirombo ka HIV. Anthu amaganiza kuti okay, ngati ndadulidwa ano ndikuti condom ndisavale, komanso ezi sindingatenge HIV sindingapereke. Zimene zozo zikungo ndikuona ngati zitiwonongera track imene tilipo yothetsa matenda HIV. Chifukwa choti anthu ena they will go crazy. Ine ndikuona ngati chifukwa chake kumadera amene anthu ambiri ndi otani anapangisa mdulidwe kuliso HIV yambiri. Machinga, Zomba, Blantyre ndi kumangochi. Kumalawi kunoko HIV yambiri isa kumeneko. Ngati mdulidwe umathandiza kuchepesa kutenga matenda. Nanga chifukwa chani kumeneko kumpoto kuchitipa. HIV incidence, of course population ndiyo chepa. Koma HIV ndiyo chepa so kwambiri. Koma anthu aja oloka mdulidwe oloka ngono samapanga. Ndiye zikutiwuza kuti chani. Ndiye ndikuona ngati pamenepo tikiyena tisamale osamangolandira zili zonse chifukwa choti anena ndi mabig. Ngati tifuna kudya ndalama mabungwemu tidye koma tisadye pamutu wa anthu osauka ndi anthu osaphunzira tibwetekesa anthu. Kumalawi kuno HIV anthu amene akutenga ikusika nkale. Ine ndili college, I think chaka chilichonse amatenga HIV anthu 50,000. 2021 anatenga HIV ndi anthu 20,000. Tafusa kunaki panomba auti chaka chathachi 2022 atenga HIV ndi anthu 17,000 oka. Dziko lonse lapansi anthu amene akutenga HIV ikutsikira. Tikuona ngati ma intervention ngati awawa andulidwe angopangisa kuti anthu ena azitenga HIV. Tipiteso kunkhani ina ya mukadula mboloyo kakutsogolo kaja kuli ma aerial ambiri, billions and billions of nerve endings. Ndi ngati chani ngati Kongo wazimayi. Kamene kajaka ndi kamene kamapangisa kuti muzimva kukoma mukalowa mukayivika mbolo ichi. Kumva kukoma kuti juvu tentha ngati mwanzimayi uchi. Ma aerial ake ali kukachikopa kacha. Nemungachotsa. Muzimva kukoma bwanji. Ndikuona ngati chifukwa chake chimene anthu amene anapangisa mdulidwe amatenga HIV chifukwa choti akadulidwa kusogolo kwa mbolo kuja kumauma kumada B. Ndiye kuti akalowesa mbolo ija mwankazi kuti amve kukoma. Either kazi uja akhale othina kwambiri chifukwa chake anthu amakondana. Komanso akavalaso condom ndiye kuti Steven Mwesi. Ndiye ndikuona ngati anthu odulidwa pakapita nthawi amasiya kumva sensation. They need more contact. Amachosa makondomu ndiye chifukwa chake amapanga maplane. Amene musachose chane kachikopa aka musakaderere kamabunyula masuntha kamene koko. Kamene koko so kamateteza mbolo. Mukamayenda mwavala jeans mwavala pante mumenya mpira kusogolo kuja sikumakwecheka ayi. You keep it tight. Okay? Mukama it's fresh sensation ya glands kakusicha kusogolo cha mbolo icha. Iyi mathandizidwa ndi kamene kaka ndiye ndikuona ngati by no means are you supposed to take this off. Musachose, musapange mdulidwe. Ena manena kuti zimene zimathandiza sochani sanitation kuti ukhondo. Munthu kodi ukamanunkha nkama umadula mlomo. Munthu ukamanunkha kunkhwapa basi kudula manja awa. Ukhondo ngati kusogolo kwa mbolo zimakuvuta ni kuchapa ndi zana. Tangopanga zoti musambe once or twice a day basi. Olo kungokachapa mbolo nthawi ya June muli bo.
in special cases kuti mwina mkungotenga ma UTI mutakapanga mdulidwe komanso zimenezi mutakupanga later in life osati muliyana. Ndiye nkhani yake ndi imeneyo kunena kuti mutha kuwononga kuthekera kwanu popanga sex ndi okondedwa anu, mutha kupunduka forever. Anthu ena basi, anthu ana ena amapangisa mdulidwe basi kumwalira, ana ena amapangisa mdulidwe basi makhala chilonda kumene kochosa pola, anthu ena amapanga mdulidwe basi psychologically sabwereranso pa normal. Ndiye panopa ku America anthu ambiri akupanga chani kafukufuku woti ndi masajale opanga reconstruct kuti kabwereso kachani kachikopa kacha. Nde musakaderere osamangotengeka ndi kukuchotsa chani kachikopa kakusogoloko. Nde mdulidwe kwa ineyo it makes no sense for now. Nkhani inaso ndi ya equity. Mukaona ku Russia panopa anthu ambiri akutenga HIV, ku China so anthu ambiri HIV ikunka pasogolo. Koma simuzamva a WHO, a UNAIDS akupita ku Russia kunena kuti tiyeni pangisani mdulidwe. Palibe munthu amene angabwere ku China kuzauza ma Chinese kuti pangisani mdulidwe kuti muchepese kutenga HIV. Anthuwa chifukwa choti kwawoko amapanga mdulidwe. Mdulidwe ndi hamala ndakufunafuna msomali. Kwa anthu amene timangomvera zilizonse zimene amanena ndi anthu akudafe komanso akumwera kwa Africa. Kungobwera kumene kunoko basi kupangani mdulidwe basi aliyense palaini kupanga mdulidwe. Pereka ndalama zambirimbiri. Ndalama zija mu 2019 ku Malawi kumafunika makondom 19 million. Kunali shortage, almost 100% shortage. Koma ndalama awakayika kuchani kupangisa mdulidwe. Kodi ngati condom ili 98% effective, chifukwa chani mukupanga zoti mupange champion intervention yoti is only 60% effective. Komanso ikupanga corrupt mindset ya anthu kuti aziganiza ngati kuti akapanga mdulidwe ndi kuti basi wo HIV matenda sangatenge. Easy, you can't balance it logically, zimafuta. Komanso idea imene yomati amapanga look down on anthu akuda kumanena kuti saganiza bwino awa ndi ditsilu apangezi. Of course tikuvomereza kuti anthu akuda, anthu akumwera kwa Africa, zinthu izizi we ask for it chifukwa choti takanika kupanga manage HIV. Kwa nthawi yayitali HIV yakhala ikupanga boom kumwera kwa Africa kuno chifukwa choti one umphawi ndi mmene ukupangisa kuti anthu andalama azigawa matenda. Komano amene ngati iniyo matha kuwerenga, ngati iniyo muli ndi certificate ya form 2 kaya ya standard 8, ngati iniyo muli ndi phone ya touch, ngati mukuonera video iyi simukufunika kupanga chani mdulidwe chifukwa choti mukuziwa inuyo kuti musatenge matenda, mukuyena mtani mugwise ntchito condom. Ngati simufuna kugwisa ntchito condom mukayedzetse inuyo ndi okondedwa anuwo ndi kumagona na plan. Anthu amene muli ndi ndalama ndi amene mukugawa, amene mukutenga HIV kwambiri. Kumalawi kunoko mahule mukaona mahule 10, mahule 7, mahule 7 kapena 6 ali ndi HIV, almost 60%, almost 70%, the highest in the world. Kumalawi kuno is kumene ndimakhala ineyo ku China, city imene ndimakhala ndi anthu 9 million. Imagine anthu 9 million kumakhala mcity imodzi. Anapanga survey ya mahule kumeneko, olo ndi mmodzi omwe sanapezeka, olo ndikathenda kena kake kopasiyana pogona. China ndi mwayi ndikuziwa zoti Malawi ambiri mutabwera ku China kuno ndiye ngamenye manipulate. Anyway, I digress. Ndiye nkhani yake ndiyakuti avoid mahule, avoid ma risky situations. Mukuziwa kale aliyese Malawi amakungolowa mklasi ya social studies kuyambira standard 5 makhala mutaziwa kale. HIV ndi nthenda ina yake kuti anthu ena makamaka anthu amene okwatiwa ana ena amatenga asakufuna. Anthu ambiri komano kwa ifeyo ma sexually active males panopa amene tikuziwa kale
we can take steps to avoid kutenga HIV. Nde ndulidwe musakapangise ndulidwe asireni ayawo asireni anthu amene amapanga za kuntundu kwawoko komano inuyo ngati mukufuna kuchepesa HIV awuzeni anthu za makondomu ndikuona ngati kuti zimene zikuyenera kuchitika. Nde nkhani yake ndi imene yoyo musanamizanenso kuti mamuna wosapanga ndulidwe si tchale. na mamuna wodulidwayo akuoneka ngati tchale chifukwa choti sakumva kukoma kuyesesa kuti ilowe ipite kumene kwa amve kutentha. Anayiwononga mbolo yake panopa is useless sensation wise. Mamuna odulidwa akalowa ndikutseka ilovo ndiye komanso akawazira msanga ndikuti madam musapange blame munthu oti chifukwa wawazira msanga ndikuti ndichitsire iyayi wawazira msanga chifukwa choti madam inuyo mukukoma kopsa mukutsekemera munthu chikazi chabwino and mamuna 10 minutes akutani sakumva kukoma ndikuti sakuona zonsezo. Mkazi akaona mamuna oti wawazira fast aziziwa zoti wandimva bo. Anyway, you can train yourself kuti usatani sawazire msanga. Simple things. Anyway, ndine Bright Mhango ndimapanga ma video tambiri tangati timene titi. Please consider subscribing to my YouTube channel and follow me on Facebook and we'll meet obviously. Komano nkhani yake ndi imene nena kuti musawononge mbolo musapange ndulidwe blindly. Two, 3, 1.